des handicapés qui ferment la porte et puis plus rien, qui s'enferment chez eux, qui ne supportent plus demain. La dépression s'invite, la tristesse devient routine, et le monde extérieur ressemble à une vitrine. Toujours jugé, toujours pointé, toujours trop ou pas assez. Trop lent, trop absent, trop fragile, trop cassé. Alors certains s'effacent pour éviter les regards et portent chaque journée comme on traîne un brouillard. Y'en a qui souffrent tant qu'ils veulent quitter la scène, pas par faiblesse, non, mais parce qu'ils n'en peuvent plus de la peine. Quand ils se lavent avec la douleur, la paperasse et le vide, le cœur devient si lourd que même respirer devient difficile. Et puis à l'amour, ce besoin simple d'être choisi. Mais combien s'en vont dès qu'ils entendent maladie? Combien fuient la différence, la peur ou l'inconfort? Comme si aimer un handicapé, c'était aimer plus fort. Souvent ceux qui restent sont ceux qui connaissent la faille. Deux âmes blessées qui s'assemblent malgré la bataille. Parce qu'au milieu du rejet, de l'isolement, du bruit, l'amour cherche juste un cœur qui comprend la nuit. On n'est pas des dossiers, des cases ou des refus. On n'est pas des erreurs ni des corps interrompus. On est des vies entières, des combats, des espoirs. On veut juste de l'aide, du respect, d'y croire. Visible ou invisible, la souffrance existe. Et si tu doutes de nous,